Peren District, Jalukie Town te Chairman Union laga President pra mangso katia dukan te hodai din rupees 200 tax collect kuri ase koise, trade license thakia opor te bi. Abi details sabo reporter Adona logote. Nagaland te miscellaneous tax koi kena apni khan ketia bi hunishe na huna nai? Huna nai koile aji ekta gorom khobor ase. Jalukie Town te Chairman Union laga president pra miscellaneous tax koi kena butchers laga dukan te every day 200 collect kura laga etia moikhan khobor pai ase. Moikhan jani paise ki etu dukan malik tu trade license banai kena tai laga dukan tu chulai ase. Kintu Chairman Union laga president pra miscellaneous tax ase koi kena Jalukie Town Council laga naam loi kena every day 200 rupees collect kura laga ase koi kena etia moikhan ekta khulasa huni pai ase. Aro etu opor te hoile bi moikhan Hornbill TV khan dukan malik ke kotha kuribo, ki hisab te tai ke trade license thakile bi ki hisab te tai ke hodai din 200 etu tax loi ase. Sorkar pra order dia hisab te tu hoile kun kun organization, NGOs khan hoile bi etu tax donation khan nalobole laga order ulai kena ase. Aro etu opor te ki hisab te Chairman Union President tai Jalukie Town Council laga naam loi kena etu slip, 200 rupees laga slip tu hodai din butchers dukan khula khan ke loi ase. Etu ekta sawal ase. Aro etu opor te moikhan etia etu dukan malik ke bi kotha kurise, etu moikhan etia details sabo. Jalukie te kele lua te beef butcher shop khuli kena ase na. To moi trade license khulise DC la, ADC la order pra. To trade license banaise, dukan te lagaise, enika kuri kena Chairman Union President to ahi kena aro tax mangi ase. To moi enika kuri kena Home Commissioner pra order dise to illegal unauthorized fund collection of NGOs khan dikhibo, union khan dikha, ki ki dukan to strict ase koi kena na. IPC 188 aro 384 likhi kena ase na. Hoi. Etu tu strict hobo koi kena etu karne ADC ke bi koisile, nadibi koise hoile bi ULB election takhan jitise koile takhan ki rules chulabo najane na. Hoi. Etu khan tu checking kurile bhal hobo na ki koi kena na. Trade license thakile tu tax tu namangibo lage tu, because trade license tu pura manu bi dukan dukan shop te 1 year laga thake tu na. Hoi, hoi. Renew kuri thake tu mane apni ke bi ni dikha. To ki koise, ki karne tax uthai ase koise? Miscellaneous. Oh, kiman taka? 200 every day. Moi nadia hoise. Etu khan check kuribo lagi jabo. Home Commissioner khan bi ki kuri ase najane. Lebi likhi na moi apni ke WhatsApp te pathai. Sob dukan tu collect kuri ase ta? Nai, nai, sob dukan te nohoi. Khali etu beef butcher khan na. Ami tu side te hoise to individual market te nohoi kena side te kele lua na. Beef Jalukie rasta jaga te. Okay. Etu tu order dise sir ba na. Etu tu tax tu nadibi koi na. Kile loi trade license banai lele tu tax khan nadibo koi na. Banaisile, bana piche te after 1 week, 2 weeks piche te aro chairman union president tu tai pra he tax tu collect kuri ase. To mangi dikhi ase. Moi koise nadibo etu tu. Etu tu apni rights te nohoi na. Etu illegal ban ase etu tu. Ena koile bi tai hisab hi nai. To slip di ase? Slip tu di ase, hoile moi slip tu Jalukie Town Council ke udisile, etu tu slip tu ami khan para dia nai koise. Tai nijor para issue kuri ase koise. Aru etu tu apni trade license ase, etu ki hisab te apni di ase, ena koise to moi ke. Jalukie Town Council para bi. Chairman para dia la ase etu? Hoi, hoi, hoi. Acha, Town Council la naam loi na na? Hoi, Chairman Union President para. To apni ADC ke chithi likha tu, ADC tu ki koise? ADC tu sabo koise. Hoile bi etu tu poila purana ADC tu takhan enika tax enia khabole de koise, pocket money na. Okay. Etu tu illegal ase na. Hoi. To moi ADC ke koise, "Sir, thik ase, apni tai ke tax dibo koile apni bi ekta chit likhibi, standing order na." To tai koise, "Etu tu risk nalobo," koise, "Moi etu nalikhibo, etu tu duijone kotha kobi aru moi sai dibo na." Enia koise tai. Acha, to alag butchers khan laga sob te bi, ite bi loi ase? Alag butcher khan tu kila ase koile tu daily market te tu etu ekta takhan najane ki rules banaise, trade license nathaki na na. Trade license nathaki kena etu council khan para kotha kuri kena etu daily market te kun kun katile bi 200, 200 hobo. Hoile moi tu individual hoise, daily market te nohoi. Okay. Okay, etu ase. Acha. To itu ase overground taxation loa laga kahani. Dukan malik pra koise ki ADC logote bi tai itu chithi likhi kena complain kurise koise. Kintu itya tak district administration la side phale pra bi eku clarification nohoile bi ekta strict order ula laga itya tak bi aha nai koa laga itya moikhan huni pai ase. Concerned citizens yate Jalukie te ekla nohoi na Nagaland te thaka itu chairman union president pra hudai din 200 rupees tax loa tu thik ase na nai, itu apni khan he janibo. Aro itu opor te hoile bi District Administration, ADC aro Jalukie Town Council bi ki laga stand te ase, aro itu takan jani kena bi action nalobole laga ase na, na itia tak bi takan itu jani jani na kunba organization khan ke itu illegally tax lobole laga itu aro dibole laga ase. Itu eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watch for Hornbill TV.